Olá, boa tarde, bom dia, boas horas. Ta depende de onde que você está ouvindo que as live. Né? Estou me apresentando a Cecília Vicente para a primeira vez, apresentadora de Duio Papa Crioulo. Foi, que foi a mim, mas houve um imprevisto que fica no lugar de Vitor. Está no momento crioulo. Hoje, nosso convidado é Sandra Andrade, uma mulher maravilhosa, Júlio Mendes e Vânia. E que é uma mulher batalhadora, que está luta teu, que faz bom trabalho, bom projeto, que ajuda a sociedade, que é solidário na nossa terra, na nossa comunidade. Esta hoje vem apresenta tudo o que está fazendo de bom, para bons exemplos também. Depois tem que os outros colegas que têm apresentado nós, eles também ouvem tudo, eles têm consciência quem é ele, desde que quando ele começa e que se que começa. E também deixa nós com Sandra. Boa tarde, Sandra. Oi, boa tarde. Boa tarde, Júlio. Tudo, tudo direito. Júlio, boa tarde. Olá, Júlio. Bom, esse aqui tem um problema de... Júlio, olá. Olá, olá, Júlio. Bom, deixa eu ter um problema de comunicação. Então, olá, Vânia. Oi, olá, tudo direito? Tô, tudo. Tô, tô. Bom, e... Tá bom, obrigada. Sandra e Vânia, eu faço apresentação sobre nós. De cozer, de, um, um que nós, um que nós cria na Cabo Verde, o que nós, de, eu estou dizendo quem é quem é. Eu faço a vida pura bem concha, quem é quem é. Começando para Sandra. Vânia, eu tô com... Sandra, Sandra, começa. A mim, a mim, né? Né, amor? É mim? Sim, é. Ah, ok. É. Em primeiro lugar, tudo alguém pode ser estranho para manter máscara, não tem sim. Máscara. Não, aquela aí, tudo alguém pode situação, cadê o problema? Yeah, para exemplo, a pessoa pode usar máscara sempre, pronto. A minha Sandra, a Sandra é de onde? Não é que Sandra não. Sandra, Sandra nasce na Angola, né? Sandra nasce na Angola, mas Sandra é de Cabo Verde. Sandra cabo-verdiana. Era batalhadora. A mim, em casa tá lá para mim, em casa fala para mim. Só fala para aquele que enchente, para o homem sempre me diz quem gosta. A mim nasce na Angola, cria na Cabo Verde, bem da Angola pequenote, mas cria ali na Cabo Verde. Cria na Cabo Verde, onde que todo mundo sabe, mas Cabo Verde tem 10 ilhas de Cabo Verde, onde que tudo um conche. Um conche tudo, para modo de trabalho tudo lá. Trabalha tudo lá, sabe tudo, a dificuldade de tudo nós, na cada ilha de Cabo Verde. O único lugar que nunca trabalha na ilha de Cabo Verde, que increba com ainda, é Santa Luzia, aqui ainda Capovado, e São Nicolau. Tem uma ilha que tá ama demais. Maio, um conche assim, mas nunca trabalha lá nunca, nunca veio lá assim, para um flanco conche sempre, mas uma pessoa conche só uma cidade de Maio, que é que que conche Maio. A minha Sandra Andrade Simão Flá, tudo alguém, a mamã Sandra, para quem conhece ali na minha zona, na minha comunidade, minha mamã ali. A minha é uma pessoa super divertida, para quem que crê convive comigo. A mim também é uma pessoa tudo tipo, para quem que crê, né? A mim é isso. A mim é isso, a mim é isso, amigos de amigos, amigos verdadeiros. Sandra tem poucos amigos, mas naquele pouco amigo, esta abraça e terá valor a aqueles poucos amigos. Aquela que nem faz, Sandra. Tá Como bom. de tudo alguém te fala, ah, boa, é cabo-verdiana. Yeah? Outro te fala meio de fogo, outro te fala meio de São Vicente, outro te fala meio de ilha, não. Meio de tudo mesmo, meio cabo-verdiana. Nascido na Angola, cria ali na Cabo Verde, por circunstância de vida, bem ali na Cabo Verde, ali, e sempre. Tá bom. Essa sou eu. Ok. Agora, mo ki começa esse trabalho social? Foi durante a epidemia ou eu está fazendo antes? Não, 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 que foi durante a epidemia, não. Mi, por exemplo, derivada da situação que me passa na minha juventude lá atrás, da minha criancice, a mim nasce na Angola, né? Onde que nasce dentro de guerra, e dentro de dificuldade de vida, né? A história que minha mãe, minhas famílias, minhas pais em geral estão contando, então um passa para teu dificuldade, 10 meninos. Um passa para teu mesmo dificuldade, sem ter certeza de que que era dificuldade. Então, derivar a história que minhas famílias, minha mãe, minha pai estão contando, então um bem cria é uma coisa dentro de mim, de leva felicidade para pessoas. Não só nesse tempo de Covid-19, então, sempre foi uma pessoa que gosta de também mais para crianças e velhos. Então, o dilema é crianças e velhos. Não gosta de criança e não gosta de velho. Então, toda a história que minha mãe está contando, tanto que nasce lá na Angola, nasce na 25 de abril, onde que todo mundo conta a história de 25 de abril de 1974, onde que guerra estava entre Angola, Portugal, não sei quem, independência para tomar Angola, né? Né? Onde que tinha aquela guerra de Savimbi a MPLA e aquele outro partido. Onde que me era menino, me era recém-nascido, onde que minha mãe tapou abaixo cama para tiro o capanhão, como nós era 3 irmãos, né? Onde que passa tinha dificuldade entre meus pais, meu menino e a mãe, e tem hoje minha mãe e pai tá contando essa história. Então é lá que levanta com ideia de ajudar pessoas, de ajuda quem mais precisa, e os vizinhos, não só. 10 meninos não gosta de dar, não gosta, não gosta. Só que não te lembra quando minha mãe te comprava um vestidinho, põe a mãe costureira também. Então põe a mãe fazendo, me com ela, ela e amiga, que muito lembra quem, não lembra só uma flor. Calcinha de elástico, de que esse tempo. Onde que minha mãe tá fazendo, ou quem pediu para fazer um, eu tá fazendo mais de 5. Então, quem saía na rua, não tá dando, tá dando. Tá falando, botei na calcinha, tá falando, não, tá dando, tá dando. Então, ela nem as famílias que empanha aquela vontade de ajuda. Como onde, como onde, minha mãe tá contando, mas tudo que é guerra que houve na Angola, canto que vem para Cabo Verde, antes que vem para Cabo Verde, passa por um monte de país, né? Eu tô contando uma, tem um carro de guerra que panhel por dentro do carro, não sei o que, não sei o que mais. Guardando lá a minha bebê no preto, guardando lá, onde que olha aquela casa de nós, de minha mãe e de minha pai, onde que nasce lá em Cria, tá queimado, né? Tá queimado. Depois minha mãe vai morar na mato, cima, então ouve história de minha mãe com minha pai. Então, tá queimado 3 vezes, 3 vezes, tá queimado. Para modo nunca tinha um de baba, pronto. Depois minha mãe tá falando, vá para Portugal, lá na Portugal, não se esperava pior, mas não, tudo pessoas acolhendo, né? Depois quando vem para Cabo Verde, onde que se chamava nós e Chicharinho. Lá já eu começo a criar, né? A criava, tarava passo. Eu começava a papear sobre mamãe e papá, fala mamãe e papá, mata cria, mata cria, onde que não há pessoas ali que abraçando, que abraçam minha pai, minha mãe, minha família, onde que não tem, que não tive um vida melhor, né? De lá, bate bem, minha pai bem começa a fazer um casa onde que as romba lele. Esquema e isso, em 1975, onde que tá foi a independência, que eu muito orgulho, bom, ontem, aliás, amanhã é dia de independência de Cabo Verde, onde que rombado casa de minhas velhos, então bata cria lá já, ali na Cabo Verde, já bata cria, bata hoje, o que é certo e errado. I mi sénpri N ta flaba, dia ki N da algen, dia ki N da mudjer, nada di kel-la ka ta kontise. Nton é di la ki N ba panha kel vontadi di djuda pesoas, tipu sima mi, pobri moda mi, ami é pobri, né? N Mas ka pobre pode ka odja difeita, pesoas né? ta pasa. Importante que tem bom coração, pobre ka difeita. Tem bom coração. Ya, pobre ka difeita. Ya, ami é pobre. Ka ten Sim, ninguém mas li pobre na ka ku se vê difeita. ki ma pobre ki mi. Mais Mas importante que djuda respeito quem tá. Exatamente, e pessoa que tem, tem pobre que tem um de panha, né? Sima mi, Pois, a mi é é. pobre, mas tem um de panha, um de pega, né? Uhum. Tem outros que ka tem, aquela que tá doente, e aquela que tá pomba a luta. Sim. Pa, Pobre pa mas de bom ajuda. coração. Ele é que é importante. E repara, uma, cima duas pessoas, eu sei, tem as pessoas também que te acompanham, que te acompanham sempre naquela caminhada, que é Júlio Mendes também, que é o presidente Júlio Mendes, que é o que, que consigo acompanhar a senhora naquela caminhada. Yeah, yeah, yeah. Que ele é Deus que manda ele na nós ali, que manda ele na mim ali. Graças a Deus. É um anjo, é um anjo em pessoa. Ele é. Que tem nada de falar de Santo Andrade, é um anjo de mulher. De... Esse manda fazer amor, minha codenha, tudo. E aí tá Segundo tomando se- seu braço direito. No É um trabalho anjo que que não mandaram entra, né? para Pois é, na Santo trabalho que Andrade é não um anjo entra. que mandaram, é um anjo que vem cair de céu, vem cair ali na zona ali. Amém. Amor, e Que também, através que também dele que mais não. anjo ainda, que tem mais anjo assim ele. Yeah. Se Tem, cair tem, através tem. de Santo Andrade, nunca tá com Sheba Vânia, nunca tá com Sheba Milton, nunca tá com Ya, Sheba amor, amor lá. Dona Manuela com Manuela. suas famílias, Exatamente. em geral, esse cara Santo Andrade, Não sei, nunca mas é tinha momento. aquela ajuda aqui de água, que, Pois é. aquela ajuda que não tá recebe ali toda semana, todo, quase todo fim de mês não tá recebe cesta básica, já não ajudaram Generosa. com que as mais, alguém que mais necessita, já não ajudaram com barraca, já não deram água para não beber de toda maneira, água fresca, água quente, água na barriga, água na boia. Santo Andrade é um anjo, é um anjo, é um anjo que Que cai do Deus céu. trazer mais anjos, mais Sandra. né? Não, não me que lá que não me, não me mais alguém moda Sandra, Pois é. moda Vânia, moda Dona Manuela, moda que é alguém que tem coração humilde, sim, Moda que esse Vânia. coração Yeah. que tem amor, que tem amor ao próximo. Moda Vânia, moda esse tudo que está te ajudando na nossa zona. Yeah. É um amor de pessoa. Mim, nunca tem nada a fazer. Tenta só de agradecer a Deus para ajudar. Para dar mais tchau para poder ajudar quem que realmente precisa. Exatamente. Que lá. Estou ali para isso, para apoiar o mo. E, Júlio, ensaio mostrou na casa de uma pessoa, de que pessoa, um de que ele beneficiário, mas não deixa ninguém falar mais tarde, dentro deixa e Vânia também apresenta, Mori também que consegue, entra em grupo, Eu que me próprio, consegue pessoalmente. fazer parte daquele anjo lá. Mais um anjo também. Anjo mesmo. Anjo mesmo. Yeah. Sim, meu nome é Vânia, né? Me conheci Sandra Andrade através de vídeo de Dona Manuela, que é minha tia, que começa que mostra vídeo para minha mãe, que é Ana Lopes. Minha mãe mostrou um vídeo, foi aí que eu começa a te seguir, começa a te ajudar alguém com cesta básica. E foi aí que depois não começa a falar, depois um olha a situação de Dona Claudina com o Nhonhó, um fala com ela, um fala, não, não tem que fazer alguma coisa. Que adianta, tipo, fazer só cesta básica, né? Mas às vezes precisa de um sítio seguro. Como, tipo, não está da cesta básica assim, mas se você tem um teto seguro, para fica, pode ver um chuva ou qualquer coisa, também tudo abaixo. Foi isso logo que me pensam, fala, não, não tem que fazer alguma coisa para esse. Depois aí, não começa a falar com Sandra, não começa a pedir ideias, que você que acha, mas que não tem que fazer. Como eu falei, não queria fazer a casa. Eu falei, não, uma casa tá fica muito caro. Então, para não fazer um barraca, barraca de chapa. Então, aí começa a pesquisa, a comprar coisas, não começa também na internet, então hoje amor que é barraca, amor que está fazendo barraca. E olha, só tenho a agradecer mesmo. Ah, pá. Bom, antes nho não repara, mas no mesmo monte de anjos, acima aqueles Exato, antes. amor. Eu sou de um anjo, eu sou canto anjo, três anjos através de um. Um anjo, mas nós tudo por junto, aquele é um bom exemplo, para nós tudo para nos junta, para nos ajudar com a comunidade. Não ser mais um anjo, junto porque as gente não dá companheiro, irmão, não avança. Eu sou aquele é um bom exemplo para nos seguir. Olha, Um bom exemplo para nos seguir. Plasma nada nunca te leva. Desculpa a Não, conversa, pois é. mas Não, nada não, nunca não, te não, leva de Só limpa. vontade. Nunca, Exatamente. nunca te leva nada. Outros alguém É. orgulhoso que te dá, que te dá um mão para morrer, Ah. está que eles morrem, ou que coisa está com alguma coisa. Nada nunca te leva. Pois é, nada Yeah. nunca te leva, Acho que nem não também junta. cria um grupo próprio. Acho que não também cria um grupo mais à frente, nunca sabe? É que a ideia que dá riba da hora ali, mano. Não tem um grupo, Yeah. não tem É. criar um grupo nada nunca te leva. Certo. Ah, Tem fazer um É, grupo nós nada tudo nunca para ah, nos junta, para Júlio. nos dar. Verdade. Ah, Quando tem Júlio. dois grandes rostos, do tomando partilha com o companheiro. Exatamente. Ó, Yeah, Júlio. yeah. Ô, Belém, Sim. sabe se não tem direito de fala com o companheiro lá, fala, fala líder Claro. lá se não pode. Pois é, eu sou, Líder, à não vontade, pode. à vontade. Eu sou, à vontade. Eu Ah, venho junto, ok. eu Amor que trabalho, vem fala com ele na casa hoje. eu estou trabalho Ó, junto, Bigode. vontade. Amor que vem desde Ah, que ah, ele já custa para muito satalão. Vem Está ali sim, vem sentado sim. a esperar. Onde buka para Amanhã, montar bem amanhã. ali? Manhã, Ah, manhã, dá pra- manhã, manhã, manhã. Ok, Mas- tá Ô, bom, tá Billy, bom. Mas, é, minha filha, Vânia, sim. Oi. não pode falar com a pessoa que está fazendo entrevista, não pode ser à vontade? Sim, sim. Aham. Está à vontade, mulher. É, Pois é, gostaria por não é a isso. pessoa que está fazendo entrevista, não. Cecília, Sim, sim, Cecília. sim, Crema- Cecília, outra. sim. Sim, Cecília, sim. Cecília Flor, Flores, né? Cecília, beija a flor, mas Cecília Vicente, Vicente. Beija Flor. Beija a Vou flor, be, né? vou beijar só flor, não. Vou beijar rosa, vou Você beijar. tem um ah. vestido de flor, bro. Um vestido vermelho. Júlio, deixa, deixa falar minha filha lá, dou scusa. Deixa Pode falar falar, minha, fica à minha vontade. filha Ok. lá. Vânia, Aham. Vânia, a minha Yeah, tô filha. por fala. A minha filha, a minha um anjo. Pamode, eu reparo uma Obrigada. coisa. Vânia é um jovem, né? É um jovem de idade de minhas filhos, né? É um jovem que tá pensa 22. tão alto, tão alto. Ah? Sim. Acabou a idade lá pra 20 e poucos. 14. Ô, Billy, é um jo... é um jovem tão bom, tão bom, tão bom, que isso é difícil. Tipo boy Júlio. Aí não é jovem para mim. Meus tururos pode ser meu filho. Meus tururos pode ser meu filho, para a idade que Júlio tem, para a idade que boa Vânia tem. Meus pode ser meu filho. Ah, hoje, Agora- não bate mão na peito. Essa fala para o verde inteiro. Não bate mão na peito, não falando, tem dois filhos. Pode ser é, que é de sangue, né? Mas a nós, boy Júlio, é uma pessoa que me leva para lado lá, né? Se tem céu, quem te acredita, mas tem, não te leva. Vamos de dois jovens, Júlio, avó, por exemplo, uma pessoa sempre que está fazendo vídeo, sempre ok, sempre espetacular. Júlio, faz tudo aquilo que me pede para fazer, vou fazer, né? Faz vídeo para mim, para poder mandar Vânia, para poder mandar pessoas que ajudando, para poder Dona Manuela, Dona Ana e tudo mais, né? Sempre busca lá. Hoje em arma, eu te como, pronto, já passa, já passa. Eu olho a bocarinha de anjo, já passa. Vânia, a boa, a boa e Nilton, a boa e Milton, Oi, ah, a boa e Milton é esse vídeo, ok? Quem leva para sempre. Hoje no começo de live, né? Não começa a chatear, fica nervosa, te pedindo as coisas aqui, né? Mas pronto, já passa. A boa é uma pessoa que me leva para essa minha vida. Oh, que Como estrela fica da minha fosse guia, bom. É, se que fosse bom, nunca te realizava a, a casa de Claudina e de Nhonhó, né? Uhum. E também se que fosse Júlio, nunca te sabia nunca a situação de Claudina Sim, e de sim. Nhonhó, como de Júlio que faz aquele vídeo, manda para Dona Manuela, amor de pessoa, minha amor, minha mana. Dona Manuela, sim, eu sou bem gosto, minha mana, minha mana. Ah, como eu gosto, não se fala sobre homens. Era para começar, mas depois, mas é bem, ok, tudo bem. Si ka fosi Dona Manuela ki manda-m kel vídiu, mo Júliu faze, né? Dona Manuela ba panha kel vídiu i manda-m. Kantu Dona Manuela manda-m kel vídiu, sima N fla-u, N ka ta konsigi durmiba sen txiga na Claudina i Nhonhô, né? Nton, abo i Júliu foi nha pilar di konbomenti, né? Bu foi nha pilar. Bo é nha mininu, abo é nha fidju. Pa tudu, N sa fala, N sa da ku mon na petu pa tudu mundu odja. Abo i Júliu é nha fidju. Tá lindo, lindo, lindo. N ta leba pa senpri, tá bon? Obrigada, bo tanbê. Ki estrela Di ki nada, universu amor, ta gia amor. nhos. Ki estrela ki universu ta gia nhos. Nhos ta kontinua kel anju djuntu, mo, mo dentu di mo. Não, nu ka sa ben Sempre. para. Nu ka sa ben para pa li. Tá certo. Nu ka sa ben para nunka, pamodi a Vânia é, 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 é un, mon ta fla, é un jóven, tão jóven, ku pensamentu di pesoas di, di idadi la riba la, É. né? Ah, é un pesoa Até ki, alguém fica ki ó ki assim, N fla Vânia, ki ó ki N fla Vânia, ah, nu faze isu, dja nu faze. El tanbê, el ta txoma-m, el ta fla-m, Sandra, nu faze isu, ami N ta fla-l, ah, sigi bu korason, bu atxa ma nu debe faze, djuntu nos é más fórti, nu luta la. I Júliu tanbê, Júliu, N ta fla, Júliu, ka bu dexa nada pasa la, txoma, faze vídiu, pode manda pa mi, N ta manda pa Vânia, N ta manda pa nha pájina, ah, nu ta txiga la, pamodi dja N odja ma Júliu é padrinhu di kel zona, dja N kria tomaba el se lugar, ma N ka ta pode, pamodi Júliu, N ka ta pode Ta toma toma, se ta lugar toma la. sim. Não, Mas não, não, Nem não. toma. Mas, mas Tá será ali que pra bom. eu está fazendo parte de alguma associação, por acaso? Não, não, não. Nem Não, não, isso por, não. pelo menos. Ok. Associação Começa dentro de assim. nosso coração. Yeah, exatamente. A mim começa, por exemplo, pamodi mi sempre, sempre, pamodi ki associação ka ben, ka ben na nha cabeça. Antes desse Covid-19 li come, da, esse maldito vírus, não tem Maldito máscara, não tem Ele é máscara, que esse nome, não tem ele é que máscara esse pa nome próprio, maldito mesmo. Ele é esse nome. Obi, não tem máscara para chamar atenção, não usa máscara. Aquele aqui no, que sa, lava a mão com álcool gel, sabão desinfetante, Ah, é bambu de tudo mel isso, também. né? É aquela, Bambu de mel, é aquela vazão. também dá exemplo, né? Por isso que não tem máscara e não só. Não tem máscara, não traduz dente de frente, que ele é que não traduz dente de frente que a crema. Ah, pronto, ok, estou aqui. Yeah. Gente. Não queria perguntar para nós se assuntos de como mesmo, mas que nós conseguimos contato, mas a mulher mais dona explica como que nós conseguimos, né? Sim, sim, Né? sim. Foi através de Conversa, Júlio. tá, tá bem, tá bem. Sim. Mas, Que aquele pronto. contato Yeah, com não foi, não Mendes. foi. Que contato Mas com pronto, o mas quem Mendes. chega, mas quem chega com o Mendes. Yeah, Yeah. meu cliente fica contato com o Mendes. Yeah, e assim, com o Mendes é mode. Na tudo que é lugar que tá bem, que tá leva, não só dentro da minha comunidade, também, por exemplo, interior, se para Tenda Xandai, para Somada, para Santa Cruz, para lá, para lá, para ali, e na minha comunidade. Então, de repente, fica amiga com Dona Manuela, da Manuela Almada, uma pessoa maravilhosa. Acaba pa mandar um vídeo de Claudina, onde que Júlio faz, né? Então, canto que mandam aquele vídeo de como Mendes, que é Claudina e Nhonhô, um barraca tão de papelão, né? E Dona Manuela já tinha me mandado ajuda para a cesta básica, né? Já andava cesta básica, já andava... Um beijo, Dona Manuela. Dona Ana. E tem mais que pode me falar depois. Como não se fala, de como mente não está ali. E então ficava-me 2 cesta básica, 2 mesmo. Dona Manuela mandou aquele vídeo, era de noitinha, de tardinha. Canto um hoje aquele vídeo, um tristice. Dona Manuela falando, Manuela Almada. Ah, vou poder deixar amanhã. Falou, oh, nunca tô consigo. Nunca tô consigo mesmo. Como tem irmão, também quem é Pilar. Tipo Júlio lá, nha braço direita. Pô, Júlio é nha braço direita lá com o Mendes. Nha irmão ali, nha braço direita ali, que é Nuno Santos. Nha irmão mais pequenote, onde quem vai está, onde quem fala, ah, nha mano, não vai, é que a minha nem sabe, ele nem que eu te pergunto, ele fala, vamos. É muito bom. Então, não vai em França, vai para Cobom Mendes. Para Cobom Mendes é na onde? Fala, bem, então, explicou. Não estou hoje lá. Canto que mãe, através de vídeo de que Júlio fazes, bate na mão de Dona Manuela. Canto que vai que para com aquele anjo de pessoa. Um casal super, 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 que nunca te esquece nunca. E lá, foi lá que minha filha entra, que é Vânia. Lá que Vânia entra. Canto Vânia hoje aqui. Canto Vânia hoje aquela situação. A Vânia que joga direita, que joga esquerda, porque ele que entende, te manda um vídeo assim, tá? Sim, Hoje não tem que ajudar a pessoa. E lá, um falou, Vânia, foi quem? Ele falou, minha filha de Dona Ana, né? Não creio que fica com bom nesse causa, não creio ajuda aquelas duas pessoas. Ah, não sei que vou querer ajuda. Ele falou assim, ah, não creio ajuda de casa. Falei, ok, Vânia, nesse momento não creio, cesta básica, né? Não barraca. Mas ela insiste, ela insiste. Não, não te das um vida digno. Ok, estamos juntos, seja lá aquele que for. E hoje está feliz. Está Por além de super cesta feliz. básica. Deus estar nessas casas, bro. Que sempre. Graças a Deus. Graças a Vânia, graças a Sandra. É beneficiário. Eu te queria falar alguma coisa lá. Está estar nessas casas. Né? Por acaso? Ninguém tem, ninguém tem. Ah, Júlio. Um falou assim, que é gente que beneficiário que está no lado de Júlio. Eu te queria falar alguma coisa, por acaso, eu te falo, Sandra, muito obrigado, Vânia. Se escreve fala, esta fala. Sim. Não escreve fala. Nada, assim, muito obrigado por tudo que ajudaram. Que está feliz na minha casa, mas principal para um moco que foi mó que ajudaram para aquele sacrifício que eu estava. Que Deus abençoe nos. Vânia. Com Ivânia, nós tudo que ajudaram. Eu, que você quer falar? Que ele é super... A mim sempre estava alegre, coração aberto, para nós tudo. Adoro. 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 Que é para eu zoia, mas realmente, mas quem se trabalha, mas alguém lá na lado para dar aquele testemunho do que faz para eles. Essas casas, olha, Cecília, deixa eu mostrar essas casas, a parte dentro. Corta. Lê hoje. Querer aquele parte que Sandra da toque, Sandra também é bom, bom, bom artista. O Iel também, o Iel trabalha, o Iel. Subir nas caras, pinta, prega, um monte de restaurante dentro do Aracre. Olha ali, dentro de casa de alguém, olha. E a parte de suave, sexta, sexta-feira na chão. Quarto cabeça que mostra, mas tá lá, da bunda da sua cama. Não, mas ela ia ter para hoje, né? Cama novo. Sim, senhor. Esse cama novo, graças a Deus, cama novo de menino, cama de seus grandes. Graças a Deus, graças a Deus. Um bênção para nós, anjo lá no céu, anjo ali na terra. Vânia, Amém. Sandra, Milton, Gerald, tudo alguém, Dona Manuela, Gerald. Melhor coisa que eles fazem na minha vida é que fazem daqueles alguém ali um abrigo, fez deita, fez descansa, fez foi seus filhos, sabe também para deita, acima tudo alguém merece. Que lá Deus que te abençoe cada dia mais. Deus que te abençoe, te abençoe cada dia mais. Agora, não é também, mas eu tenho estado, que cesta básica, que estava bem a partir que gente que mais precisava. Não havia só conseguir aqueles alimentos. Ninguém entende, ninguém entende. E aqueles alimentos, não que eu conseguir aqueles alimentos. Com a cesta básica, que eu estou aqui, gente que precisa, que eu estou mas está que está naquela situação porque Ah, alimento também, também cima Sandra hoje, cima Sandra hoje, que hoje aquele vídeo que coisa, cante bem já, bem parece mais alguém que fala uma mesa também que canto bem, parece mais alguém hoje realmente, mas está x alguém que mexe depois e vai pedir ajuda na alguém que pode, bem manda mais condições que vai fazer um cesta básica geral Ki ta da pa tudu algen, e maioria di algen ki realmenti meste na zona. E fa tal dia, N ta ben li, N ta ben traze tudu algen sesta bázika, poku poku kada kenha ki ta da pa pa aguenta enkuantu ka ben otru. Verdadi me, pur akazu e bai, e bai menus di 3, 4 dia e ben ku karu di sesta bázika, e da tudu algen, grasas a Deus. Kel otu dia ben ku karu di agu, tonelada i mas tonelada di agu, e parti pa tudu kaza, kada kenha un baril di agu. Karu ta bai ta poi kada kenha un baril di agu na se kaza, grasas a Deus. É un kuza sabi dimas, pamodi tudu algen ka ta tene kel dinheru pa intxi kel baril di agu pa tenta duranti un semana na kaza. É un alegria ku pôdu un baril di agu na kaza pa bu, pa bu eh, satisfaze bu nesesidadi. Você entende? É kela. Significa Agora, que é através de vídeo, se nunca fazia vídeo, foi fez hoje, nunca tá, nunca tinha como, eles nunca tinha como descobrir, mas mo que não está, famo de governo, governo tá falando, me ajudando, me está dando, mas aquele aquele outro, mas é só fachada. Aí eles está da coisa que tá chega nem 500 escudo, que tá chega nem um dia ou 2 dias. Coisa que governo tá dando, mas que que social tá dando, tá chega quase 2 semanas, você entende? Sim. Que alguém estranho tá dando, que o governo tá chega 2, 3 semanas. Foi isso, foi Que para isso governo também. tá dando, que tá chega nem para 3 dias. Pois. É um vergonha, é um vergonha, Pois bom. é. Yeah. Ela quem queria, entrava, né? E Pa Sandra, pa acaba completa, amanhã não tá recebe água que Sandra está trazendo, que Vânia com Milton, que família de Vânia, com Dona Moeno, ela mandando, não está recebe aquela água, benção a Deus. Não tem nem X tonelada de água, não recebe, não, pam, sim, que então, Tá manda leva, mãe. parte pra família, tudo que está preciso. Graças a Deus, aquele vídeo, o primeiro vídeo que faz, não está a ser beneficiário de tudo que usa se hoje ainda, graças a Deus, nunca tem nada de fala para a minha zona, me está contente, aquele que não está a receber ali. Mas, e nos ajuda, é só naquela zona como aumentos ou tem outras zonas também que está, Não. que te beneficia com Não. nós? Não. Não, não, querida, olha, é assim, como Mendy, foi último zona que nos, é que é o último, penúltimo, quando tem mais um no pontão, onde que se acompanha, né? Tanto que Covid-19, aquele vírus maldito ali bem, que tem no tenda tapado, rosto tapado e tudo, mas sem abraço ao companheiro. Pois é. A mim logo que vem, começa a pedir, né? Começa a pedir aos amigos. Começa a pedir, a Edmilson Santos, por exemplo, é um jovem que tá vive na América. Ele tá vive nos Estados Unidos da América. Ele tem um, ele tem um, um, é, é, é essa associação, tem um grupo de amigos, né? Que canta o flado, é a Covid-19 já bem, o governo já põe, a quarentena, né? Para tudo alguém ficar na casa, palavra mó, pra isso, não sei o que, não sei o que. Ok. Mas, coisa que nunca pensa, é tem pessoas que ficam na casa sem nada. Né? Certo, é certo, Tem pessoas é. que tá, que tá bem, que tá aquele, tá aquela. A hora que você fica na casa, porque tem onde pega, ela, que ela é complicado e depois que ela machucante, eu. O fome, que tudo coisa. Então, aquela de Milson Santos, tá sendo na América, tá reside na Estados Unidos da América, mandou uma mensagem, não, eu hoje em vídeo, ele mandou um toque, me mandou também um flaloja, um semente de boa ajuda, um semente de doce cesta básica. Que é para levar uma pessoa que tá passa de fome. Canto fica te lança, e escusa para ontem bem, tá fazendo produto, e sabão, tá bem, tá leva, tá, tá, pedem as família na América, pedem as amigos, bem compra saco de arroz, tá, tá, leva. Para morrer antes de Covid-19, então fazer sopa para criança. Não só para a comunidade, mas sim para a zona vizinha, para a comunidade vizinha. Então fazer sopa então leva, então, então marca, para morrer. Nós tudo na zona, não tem uma pessoa que é representante de uma zona. Tipo Júlio, é minha braço direita. di Kobon Mendes, N ten un otu brasu direita, pur izénplu, di Fundu Kobon, di Brazil, di Tra Xapéu, di otu txada, Txas Nona, Kaza Lata, ta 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 ta, kes zóna si. Nton, N ben fika ta pidi, pidi, pidi. Nton, nhas amigus di kunfiansa mésmu, né? Otu nen ka di kunfiansa, otu nen ka konxe. Tipu, Admilson Santos, Dona Manuela, Ana Lopes, que é mãe da Vânia, um amor de pessoa, Totoni Rosa, tem José Rodrigues, tem Menha, Menha, Menha que é a mulher, é esposa de Totoni da Rosa. Tem alguns jovens terra terra de Merca lá, né? Terra terra de Merca. Se nome é terra terra, mas não sei Facebook é terra terra. Eu vive na cidade de Rosana, né? E outras pessoas, Margarida. Hoje Margarida eu não perdo contato, como de que ele tive que levar um cesta básica para uma zona que ainda se fala onde, eles acabam para roubar minha Nha telefone, N perde kontatu di kel senhora Margarida, N ka ta skese nunka, pamodi foi nha pilar tanbe. Admilton Santos, Manuela, dona Manuela, Manuela Borges, Margarida, dona Ana, Totoni Rosa, Iménia, se esposa, Rosana, Tera Tera, tudu pesoas ki djuda-m. né? Que manda, que manda algo pa pa mandan algum coisa, ou tu tá mandando em comida, ou tu tá mandando em dinheiro, ou tu tá mandando a não consegui satisfazer pouco, nunca tá falar 100%. Nunca tá falar 100% para onde nem governo nunca consegui nem 50% para mim para E mim tá falar, tá levanta a mão, tá falar Graças a Deus, imigrantes di nos terra. Si ka fosse Tudo es. já faz um pouco. Exatamente. Es ke tudu kuza. Bu sabe, querida, bu sabe ora ki N ka tene cesta básica pa N da, bu sabe kuse ki N ta fase pa N da? N ta kunpra farinha. Kada un kilu di farinha ta da 20 pon ou 25. Pãozinha, né? Uhum, sim, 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 sim. N ta ben di noti, N ta mansa, N ta mansa, N ta mansa, ta da uns 50 pãozinha. Ten pessoa na zona, por exemplo, ki ka ten undi panha nen 10 kudu. Pois é, certo. N ta bai kunpra sumu, N ta faze di 25 litru, di 5 litru, N ta ba ta tersa, N ta leba bolsinha, bolsinha, N ta bai ta da. N sabe ma es ka sta durmi ku fomi pamodi si bu da un algen 10 pãozinha, kume un litru e meiu di sumu, kel dia e ka ta durmi ku fomi. E ka sustenta, é klaru. Certo, kel é E ka ta certo. durmi Não, ku fomi. fomi ka ta durmi, fomi ta duê. Eu ente, Ave Maria, so mi ta fla, mi N pasa-l txeu. Lá na nha juventude N pasa-l txeu, pur isu ki mi N ka ta kansa ku djuda. Pois é, N ka ta certo. kansa ku djuda. Até N kria, até N kria até perguntaba nhos si nhos tinha un tersa ma dja N oia ma nhos ti, ma nhos tive. Agora, dja N oia ki sta di ki manera ki nhos konsigi ajuda. Agora, N kria pergunta nhos, na tudu kes ki nhos ten fetu li, ki nhos ten fetu, ki nhos djuda, mo ki nhos ta xinti ku isu? Mo ki nhos ta xinti ku isu? Dexa, Vânia, mo, Orgulhosa. Vânia, fala li, mo ku ta xinti ku tudu kes ajuda, mo ku ta xinti dentu di bo? Sim, Vânia ka ta fala, Vânia, é papel lá. Orgulhosa. Nta imajina bo ta xinti, bo ten un Orgulhosa. orgulhu, exatamente. Kel-la ki é palavra Fala, ki ta Vânia, preparaba, fala, ya. Vânia. Ta xinti, ta pensa. Orgulhosa mesmo. Nta imajina. Orgulhosa. Ya. Yeah, é muito bom, é muito bom. Porque, tipo, hoje em dia é pouco alguém que está a fazer isso, hoje. Exatamente. É bom sair e fazer E feliz. Sim, é pouco. E depois, a hora que vou pedir, mesmo, mesmo assim, vou te pedir ajuda, é difícil bater um alguém para falar, não, não te, não te ajuda. Ou então, Pois. alguém está falando, não te ajuda, mas depois que te ajuda, Eu- hoje é pouco, é pouco. Yeah. É difícil conseguir e, pedir cesta básica. É difícil, é que é fácil. Como eu digo, também, tipo, na situação que não está, tem que ter alguém que está sem trabalho. Por isso é um bocadinho difícil, mas mesmo assim nunca, nunca desiste, mesmo assim, para não. Não te pede, não te publica, tem que conseguir e ajuda alguém que precisa, principalmente e Claudina com o senhor Nhonhô, né? E que um hoje essas barraca, canto que um hoje essas barraca, um falei, minha mãe, não, não tem que, não tem que fazer pelo menos um coisa mais estável. Eu falei, não, para espera, por meio de fazer casa na Cabo Verde é que é fácil. N fla, não, mas não tem que fazer, mas não tem que fazer qualquer coisa. Depois eu falo, só espera, a mim nem que, nem que, nem que ouve mais. Um fala com meu marido na casa, eu falo, não, mas não pode fazer, que tem problema, um entra em contato com Sandra, um fala, Sandra, mas não queria ajudar, para estar mais seguro. Então, a mim, tipo, a minha mãe de dois filhos, né? Boa, boa iniciativa. Filhos. Uhum. Tem dois filhos, então, tipo, hoje naquela situação que é sala com duas crianças, com quarto, cozinha, casa de banho, tudo num sítio só. Depois, Claro. sítio era de sítio de casa, era de terra. Era de terra, que tinha Imagina. condições nenhum. Eu falei, não, não tem que fazer aquela. Então, olha, hoje não estou super feliz. Super, super feliz. E coisa que eu é também, repara, além de que as ajuda que eles fazem para tudo que as pessoas, também acho que eles têm hábito, hábito também de fazer festa para crianças, de fazer Sim, coisa sim, para as crianças, sim, sim. benefício de crianças. Sim, sim, sim. Isso não combina com Sandra. Sandra falou, não, mas 1 de junho, me tava, me tava lá, me tava fazendo sopa, bolo, coisinhas assim, que ia saber uma criança está tá gosto. E tem criança lá que nunca que come bolo, eu falo. Oh. Então eu fazia bolo, eu fazia muita coisa, eu fazia festa lá para esse, dia 1 de junho. Sim. Que Deus lhe abençoe. Sim. Deus te abençoe grande próprio. Yeah. É verdade. É uma Mas eu ótima sou- pessoa. Até te parece esta mostra tudo incansável, eu estou, eu estou com uma quinta feira, eu estou ativo, eu estou um ativo, eu estou moral, eu estou incansável. Sim, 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 Eu sim, eu sim. eu eu estou cansado de ajuda Não, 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 não. Uhum. Para Maria é uma coisa que não está a fazer de coração. Não está a fazer é uma coisa que não está a fazer sem pedir nada em troca. Por isso, o que você sente é só orgulho e depois, a hora coisa que eles alguém feliz, que está super feliz, você fala assim, não, gosto igual é mais um motivo para não desistir. Gosto de fazer cada vez mais. Não. É isso? Não, não, mas Deus, tudo que ela, É verdade, tudo que ela, querida. tudo que ela tem, tem um, É verdade, minha amor. É Obrigada. verdade. Tudo que ela tem um, uma coisa falo, volta de Deus também que te ilumina e os vira sempre. Uhum. Para que eles continuem, aquele moral, aquela força lá, e boa vontade que É eles têm, verdade. Deus te dá, que força com moral, com força com moral, para eles continuem naquele Uhum. debate, jura lá, que te passa mais alguém para isso ainda. Uhum. Já bem. Exatamente, dentro de minha zoia, eles insistem aquelas crianças, onde que eles também fazem o festa, porque os meninos para dia de 1 de junho, De junho. e eu reparo que os meninos, eu sinto qual é a felicidade que o menino está sentindo naquele momento lá. Se ela trabalha de Sandra com os companheiros, eu sei, tudo o trabalho que faz com as crianças. Foi bom. Noite, noite lá. Muito bom. Aquele bolo nem fazer até meia-noite. Eu sou pessoas que Vamos, trabalham vamos. incansável para ajudar uma comunidade, Espetáculo, com espetáculo. todo o coração. Por isso que, Yeah. que benção bem ao cada fã. Não. É. Não, né? Não, né, Vânia? Ah. Não. Não, nunca te para para ali. Tá, mas- Não salita Não. contínua. A mim, pelo menos, nunca Não. te para para ali. Não, né? também não. Para de que os meninos, credo, foi um bênção, né? Primeiro, por isso, falando, agradece Deus em primeiro lugar, depois pessoas que ajudam, né? Tem uns nomes que ajudam, que nunca te esquece nunca, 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 nunca. Ademilson Santos, Dona Manuela, Dona Ana, Vânia, minha codé, minha filha, Uhum. Totoni Rosa, minha, sua esposa, Ivanilda, foi pilar para mim. Certo. Sandra, ué, então pediu se, então pediu se pode, não pode passar esse trabalho que nós temos feito naquele momento ali. Faça um bocadinho de vídeo, mostra que antes, um bocadinho que esse trabalho que nós tínhamos feito, tudo que esse trabalho que nós temos feito lá. Pois é que tudo que é possível, mas um bocado de já, um bocado de já, que é foi o trabalho que nós temos feito lá. O exemplo de o que nós, Uhum. Pode o ser, pode ser. de esforço que nós temos, que Que tem nós temos problema, feito naquele momento lá. Eu sei, tudo que ela é trabalho de comunidade que tem Yeah, yeah, pode-se à sabe o que vontade. faz. Tá bom. Não, Pera, como está na live? O por, e, Sandra, bata, bata relato naquele momento lá, o teu sítios que a senhora faz, Ela bata é- relato. Kela, kela era pa nu odjaba spasu, pamodi N fla-l pa e faze filmajen, pa e fla Júlio pa faze filmajen di spasu ki es tinha, asi pa nu tinha ideia di tamanhu di baraka ki nu ta ben fazeba el. Mi ki Ma fla-l pa e manda, faze. manda, manda. Djobe la, manda tudu pa la. Manda antis i dipôs. Ok. Excelente trabalho que eles, que eles tentam fazer. Sim, kel é esse baraka di antis. Yeah, yeah, yeah. Boa, boa. Sim. Tá bom. Ok, ba, desculpa, não te passa para outro coisa e também Sandra. Sim, senhor. Oi. Mulher que, mulher que é cheia de atividade, cheia de, de, de criatividade. Com a parte, além Yeah. de que tudo que as ajuda lá, ainda tem outro negócio também, na, a parte. Sim, sim, sim. Sim. Falando um, falando um bocadinho de que, de que negócio, faz que entende, faz que se conche de negócio, tudo que ainda tem feito também na vida. Yeah, yeah. A mim, um, a mim é uma pequena produtora de sabão. Creme de reia panela, né? Álcool gel, sabonete Gel para de mão, lava para mão. mão, né? Desinfeta casa banho, desinfeta chão, lava roupa, tudo isso, né? Tanto bem abre aquela empresa, não abre a empresa no papel, tudo direito. Um mês depois, um legalizar, legalizar tudo. Um mês depois, bem sei aquele maldita doença que é Covid-19. Sim, vamos ver. Aquele vírus maldito. Mas, acho, se tem pessoa que sei que batalha, que batalha, que job, que corre atrás, mesmo com o Covid-19, mesmo aquele vírus maldito ali, foi mim. Nunca deixa vírus dominar. Foi Deus em primeiro lugar lá. Foi Foi Deus. forte, sim, pois. Não foi, foi, foi sempre, foi. De vez em quando era um chilique para chatear, mas pronto. Se não hoje chateia de. Mas já passa. A minha cita passa, tá vendo? É uma temporada. A minha mó chuva. A minha mó chuva setembro. Tá farol, tá. Mônica, sabes que, que... Foi. Sem, sem que eu entendo. Não, não, continua. Ninguém entende. Bata, continua, continua. Ah, sim. A mim que para. Canto que já fosse tudo, minha papeladas, um registrando, tá, tá. De uma semana depois, meu homem na telejornal. Ah, tá, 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 tem que parar tudo. Não para, tá para tudo, ninguém tá para. Então começa. E já tinha fazer mais ou menos 1000 sabão, creme de panela, onde que uma empresa grande pediu, né? Leva teste, pediu um leva, as hoje a mata funciona. E falou, pode fazer 1000, um bem, um faz. Quando vem daquele estado de emergência, tudo ficha, né? Eu falei, ok, pode ser, né? Sabão que tá, é que tá estraga, né? Para onde essa, pronto, para onde, para onde que tá estraga, para onde é, é feito tudo com folha de manga, tudo coisas natural. Folha de manga, folha de banana, tudo folha que acha que é medicinal, não te leva para casa. Babosa, limão, não te leva para casa. E a hora que leva para casa, não tá bem estrutural, não tá bem coisa, não faz pesquisa. Para um ou dois sabão. Depois pesquisa, se dá certo, não tá ok. Boa, está lá. Então fica lá com aquele mil e tal sabão, né? Que, ali, né? Álcool gel, onde que não pode comprar, desinfeta, né? Mão, nas mãos. Então pronto. Nunca sempre fica com ele, tá estraga. Mas tudo coisa até passa prazo. Fica, coisa que fica tá fazendo? Tá põe 2, 3, põe na bolsa, leva pra pessoa que não sabe, mas que tem pra comprar. Pessoas que é conchinha produto. Pessoas que também pra loja, tá, acha lá pra moda. Hoje é produto, só na monte loja, na monte mini mercado. Onde que sabe compra lá. Outros também compram na minha, que é mais barato. Mas para pôr na mini mercado tem que dar um preço para ganhar também, né? Pois é, é. É, claro, né? Nton es ta ben diretu a mi. I oji N ten nha freges ki ta ben, nha mininus, nhas vizinhus ta ben, N ta bende-s pa o mesmu presu, pa es ka ba kunpra na mini merkadu pa ka fika ku un presu más. Kantu N odja kel kuza dja fika la, dja fika la, tudu algen dentu kaza, ningen ka sa sai pa kunpra pa ta ta ta. Nton kuzê ki N faze? N panha, N fika ta poi na nha sesta bázika ki pesoas ta manda-m pa N. Tudu kel é un benson ki ben di Deus. Ah, Neta ta korta. Ta korta, ya. Nha sabon. Nha... Ah, netinha korta. Eu sou é tudo que eles que estão para si, que ele é um benção que Deus dá desse bom coração de tudo bem que ele faz. Deus abençoa ele também para criar seu próprio negócio, dele aquela experiência para criar seu próprio, seu próprio som pegar essa vida. Não, já está, te juro. Já está criado, agora é para pa, pa esse doença bem, para nunca colega essa doença. A mim, pelo menos, fica tá, fica pensa assim. Pa ba se caminho, kuzê ki sa faze li? É ka mesteru li próprio, é pôr tudo parado. Né, Vânia? É sta li só pa fazer Né, mal. Vânia? Pô, pode com esse companheiro, frente a Claro. frente. Para não Agora, dar Começa aquela ali um negócio, atraso né? na vida de alguém. Tem um sócio ou é, ou é um ou é um ou é um investimento? Tem um sócio Não, para nunca negócio? tem, nunca tem sócio nenhum. Sim. Nunca tem sócio nenhum. Uhum. Meu trabalho é, é só. Ah, ainda, é claro que também jogo um sócio. Uhum. Ok. Né, né, Vânia? Proposta que minha fazer, nunca esqueci não. Sim. Ah, ainda bem, ainda Também bem. jogo um- É Mas- claro, mas- né? Nunca te esqueci nunca. Nunca te esqueci, Mas- já Bobi. Ah, e, ah, por enquanto, um me só, me só, com a ajuda de minhas família e minha esposo, querido, que me dá, Sim. teu, que terão teu força, minhas família também terão teu força, minhas sobrinhos, minhas amigos verdadeiros, né? Que não tem, que pouco que não tem, mas é verdadeiro. Terão teu força, tá, minhas primas terão teu força mesmo. Onde quem quer saber desiste. Nunca, nunca, nunca. Por enquanto nunca tem sócio, mas está job. Vânia está lá na minha lista primeiro, primeiro. Ah, obrigada, obrigada. Entende, entende. Mas que é produto que tá serve para higiene pessoal também, ou é só para louças, para, é que serve para corpos humanos, não é? É, olha, aquele produto é para tudo. Uhum. Manda um vídeo para lá, onde que estava a fazer aquela limpeza geral. Sim. Aquele produto, olha ali, é te lava a mão, né? Uhum. Um produto. Te lava a mão. Sim. Vou entender, lhe boa, Sim, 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 Só sim, pode? Uhum. Só passa lá um Só passa, publicidade. De sabão caseiro, de limpa alumínio, branqueador, tira mancha, nodo na roupa, tetrafuja de panela, tá brilho na inox, fogão, na casa banho, torneira, mosaico. Nota fica na Tchara Santo Antônio, na descida de Quelém. Telefone 523. Sim, ok. Agora, quanto empregado tem naquele negócio? Tem algum empregado que você jura? Não, tem, nesse momento, tem minha irmã, por exemplo, minha irmã tem mini mercados e loja. Depois, nunca tem empregado, não tem sobrinhos. Minha sobrinhos que tá, que tá ajudando na fase, quando a mim começa a tempos, cada tempo de canto que também abril, para arranjar um espaço, para comprar máquina, pedir dinheiro na banco para fazer isso, né? Pois é, Tem muito aquele, bem. né? Vou entender? Certo. Nesse momento, nunca tenho empregados, para modo que você está ajudando minhas sobrinhos, minha irmã, minha mãe, né? Até minha pai está ajudando, são cozinha beijo, mas tá mexendo lá, Tá tá ajuda, mexendo tá bom. ajuda. Mas Ainda tenho tem empregados por enquanto. Mas, meu objetivo é cada subsai na vida. Meu objetivo de emprega pessoas desempregadas. Certo. Certo. Se ajuda também Entende? esse próprio. Meu objetivo Entendo, é sim. abrir um lugar onde quem Ajuda pode mesmo. empregar jovens Ki ka tene trabadju, ô ku suguransa, ô ku mexe, ô ku bende, ô leba, né? Kela ki é nha objetivu. Não di fika rika, não. Não di kria fama. Porque, porque não? Porque não também? Se Deus abençoa, claro, está merecido, por que que não? Também, pode ser. Por que não, né? Porque pois, né? Claro que sim. E agora, não, querida, clientes, mas... Tem, tem, tem mais ou menos clientes que está, está teu contente? Yeah. Modo que cliente yeah. está reage com aquele negócio que essa mãe está contente? Super. Está bem. Se mãe hoje leva, leva, aliás, fica de leva. Acho que uhum. tudo na bolsa. Para leva para loja, para já termina. Também leva, hoje nunca pode, aliás, gosto nunca pode, mas antes não fica. Uhum. Antes não termina, anda manda, mas só que acho que amanhã que te leva para modo hoje, para ter que não tá coisa, loja tá ficha, mini mercado tá ficha. Mas já está tudo pacotado para levar para loja. Todo dia minhas vizinhos também compra. Uhum. Já sabe de mim. Entende? Se fosse maneira, ninguém pode mostrar, para modo de segredo. Sim, não, Sim. É, para levar amanhã para Cobomente. Uns 5 litros lá, cada quem está em cozinha, come para a panela. Para levar para lá. Uhum. Uma coisa que não é, não é, não é, repara, tipo que se compra de direito, que precisa de água, que é para limpar? Para limpar o colo? Não, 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 não. Então depende de onde que você está a usar, Uhum. né? Então depende de onde que você vai usar. Se você vai usar na parede, tipo, ok, pode mostrar. Sim, pode. Pode. Que ele é um creminho. Uhum. Você vai usar num lugar que está sujo, né? Uhum. É um creme. Que um creme ali, é também ali para o quê? Para limpar a panela, para lavar a casa banho. Então depende de onde que você quer. A ele, Uhum. qualquer lugar que está sujo, é tá limpa. Tá limpa. E coisa que pessoas que sabem, Uhum. é para mãe te desinfeta a mão. Ah, ainda. Entende? Uhum. Ah, mas... Naquele Covid-19 ali, é te desinfeta a mão, Uhum. né? E tinha o restaurante, também. Então, põe na grande restaurante, nunca sabe se não soube te falar, o churrasqueiro ali na Cabo Verde, que é Churrasqueiro, é claro. Benfica, Dragoeiro. Sim, que ela vai só dragão concha, normalmente. Yeah. Já pensa. Cabaz de Fogo, Monte Flor, aquele lugar que tudo alguém conche lá. Fogo da África. Alguém conche Fogo da Uhum. África? Então, É. ele é que não te põe. Não te põe sabão lá também. E esse Uhum. conchinha produto, né? Teu desse te põe na casa banho. Te compra cima sei, é um Sim. titapinha, né? Uhum. É um titapinha. Uhum. Esse te põe na casa banho. Em vez de pôr sabonete, ou ele Sim. também, por além que ainda fazer com ervas medicinais, Uhum. ele tem álcool gel nele, tem álcool, e ele tem bicarbonato. Que as outras coisas não se falam, né? Sim, claro, segredo, É segredo. segredo de produto, claro, é Então, normal. você apanha ela, você Yeah. lava a mão. Você lava a mão, você deixa seca lá. Pois tem Uhum. tudo, ele tem álcool, ele tem tudo lá, né? E Uhum. sobre álcool gel, ali, ele tem o nome da empresa é Sandirel. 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 Ele Eu tem sou alguém que ser Sandirel, rótulo. senhor. Sandirel. Uhum. Eu bato o Quem único é que eu nome? fui de produto, Sandriel. E, sim, também pode deixar ao mesmo tempo contacto, uma hora que a gente pode conseguir na um, naquele lugar. Yeah, ok, ok, ok. Pessoas podem conseguir na onde? A mim, por exemplo, na praia, tá mora naquele fundo Cobom. Uhum. Tudo que as lojas de aquele fundo Cobom, botar bem, botar lá. Antes de chegar na zona, que é fundo Cobom, que ele está lá na mini mercado Chiquinha. A minha é da interação, a gente dá uma na busca. Não, certo, que ela anda põe Sim, lá, eu essa da só interação. põe. Dá Tá uma vendo lá? na busca, se Deus quiser. Sim. Exatamente. Na descida que ele tem na salão Ló e loja Ló. Uhum. Mais para fundo, na fundo que ele tem loja, mini mercado Gelson. Que Uhum. todo mundo tá, conche. Conche, sim. Ok. Todo Mas, mundo e que, conche lá. mas aquele produto lá é que é um fa-, que é que não, é que é fábrica, é caseiro, né? É um produto caseiro. Ya, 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 kazeru. Ma e, e, Ah. e sa ben torna un fábrika pamodi sa ba Klaru. luta pa kel-la. Si, si, i ta kontese mesmu, ta kontese, ta kontese. Ya. Tá bom, então. I ten más otus kuzas ki ki N sta tão filis, tão filis. Uhum. Bu sta obi-m? Si, si, N sta ta obi, sta à vontadi, ba ta bai. Sim. Ah, ten ah, tenda Xandai, Al Xandai, tiu la, Tenda la Xandai. Ah, top. tenda la di Santa Cruz. Uhum. Undi ki N Bom, luta la? sim. Agora, agora nu ta ben pasa kel, kes, kes agradecimentu di gentis, di tudu ke, ke, ki es ten fetu. Nu ta ben ta pasa kes agradecimentu gosi na momentu li. U ta prometi, né? Ah? Nu ta ben pasa kel vi, vídeo di agradecimentu. Ta pessoa ki agradece la. Sim, ta pasa, por isso ta pasa kel vídeo gosi di agradecimentu. Ok, ten? Sim. Exatamente, é trabalho que ela trabalho que que, que tem Estado ta faze kel é kel, pa kel beneficiário que eu usei aquela hora junto com o Júlio Mendes, que sabe se, se, se aconteceria, eu sei, de live. Eu reparo, se nós tudo não faz um pouco, cima ele. Ok. Não, ka pode ben, fala, ka pode. Hum. Felizmente nunca estou em voz de vídeo, mas nunca estou em voz de vídeo. Mi também, gosto ta obi. N tene medu mexe di sim pa ka sai. Sou bem Vânia. Vânia também está ativar, se quer capaz. Alguns, Vânia? algum problema técnico, talvez. Gastou ele ali, apontando. Ah, que pena, lá lá. Gastou ali. Alguns problemas, nunca ouvi. Eu nunca estou a ouvir voz. Aquele agradecimento. Ah, uau! Bom, diz que no caso estou a ouvir vídeo. Que ela é Sandra que agradece tudo quem é que participa naquele, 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 se, como dizer, tudo quem que, que participa naquele uh, momento solidário, naquele momento de solidariedade, ajuda que as pessoas que mais precisam. Ele fica show contente, conhece tudo que ajuda que de, de uma forma ou outra, com moral ou com de uma forma ou outra que ajuda ele conseguir ajuda que as pessoas façam que as pessoas sou feliz. Acho que Sandra está ali para agradecer tudo, sobretudo que a pessoa lá, que acho que está bem contente e agradece um, Sandra. Agora, Vânia, acho que tem um agradecimento especial para fazer, mas não qual é esse problema que tive, se calhar. A Sandra. Oi, oi. Nga sobiu. N fla Vânia n ka sa kual é problema ki ki houve na se houve algum problema técnico se calhar. Ah, e bem. Vânia? Tô. Olá, oi. Oi. Nhos ator? Vânia? Oi. Desliga ele Kuzê só. kontise? Sai ele só. Kuzê kontise ku bo? Sai ele só. Ah, bom. Sai. Ah, Ok. ok. Uhum. Ni Júlio, nka só é Júlio, Júlio, Júlio. Júlio Flamengo, Júlio Flamengo fica sem net. Como não começa tarde. Ah, ok, Ah, bom, tá. Miguel, não está perto, não está dentro de mim na nossa live, a Angaça de Sandra tem mais uma coisa para, para mais uma, alguma coisa que para para falar no liceu, ou para deixar no conche, para deixar no sabe, coisa que quer fazer mais tarde, ou o que eu gosto, o que quer fazer negócio no momento ali, consigo que tu passa mensagem para tudo gente também, porque para fazer mesmo, mesmo, Nunca qual é, entende. Querida, nunca ah, acho que nem sei começa a tá coisa Maria, não sei por qual é o problema. Agora espera ali um mês. entende. Não foi, não sou, não sou, não sou, não sou bem chega perto de fim de nossa live. Uhum. Sim. Ah, Agora, bu, uma- bu voz que sabem. Quer saber? Ah. Se calhar vou ter net lento. Você ouviu direito, não? Talvez, né? Talvez. Não foi, não sou, não sou bem chega perto de fim de nossa live. Agora, um gostava de fazer o apelo aqui. Tudo quem que está assistindo live, ou quem que tem aí de post, assim, de certeza absoluta que vídeo tem fica ali na página. Fazer que qual é apelo chamado que está fazendo para esse? Para que esse também envolve no mesmo projeto, no projeto, para nós tudo não põe por exemplo, mim também, nós tudo, para não conseguir ajudar pessoas também. Que só naqueles casos, só que no momento de, só na casa no momento de epidemia, É. mas outros momentos também, É. doentes, tudo o que é que está precisa. Qual é Ok, apelo que que- está fazendo para Que tem? Ah, bu, bu, você tá, ah, você tá chica, bu pergunta se chica cortado. Aham. Então, e para teve problema de net, se calhar. Deve Você tá ser, falando- deve ser a mim, a mim, a mim. Você está falando, qual é a chamada? O que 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 para tudo que está a live, ou bem tudo que também é depois, que fica na, tenho certeza absoluta que também fica na página, que também olha. Fazer qual é a pele que está fazendo para motiva a gente também para fazer a mesma coisa, cima a Vânia, cima a Júlio, no futuro, qual é a pele que teria para a gente também motiva ou esta ajuda também, comunidade, não só para ajudar tudo que, quer dizer, tudo, quem que também que precisa para nos juntar junto, para nos ajudar, companheiro, no momento difícil, não só na epidemia, mas espera que tem outros se mata, tem momentos de doença, tem teu coisa, por exemplo, que a gente também te ajuda. Fazer qual é, fazer o que está a fazer bem para, que, para tudo que a gente. Yeah, ok. Olha, Só nesse também. momento, você que está fala, que fala para a página de Rio para Crioulo, no que está transmitindo esse live, né? Uhum. Ah, e para falar pessoas que se assistem nesse momento, onde que esta também se pode ajudar. Es pode, ok, então entende, mas um monte de alguém está falando, ah, nunca sabe, manda dinheiro para gastar à toa, né? Mas, hora que eles olham um live, ou eles olham um vídeo de pessoas que mexem, esse caminho se dá o terceiro, né? Uhum. Esta fase, tipo, investiga, jobe quem é que mexe, e pode ir diretamente lá. Hoje em Uhum. dia, cos'è? Pois. Não tem, na praia não tem autocarro, não tem táxi, não tem aquilo, não tem aquilo, não tem aquilo, não tem Facebook, né? Uhum. A hora que as outras pessoas que mexem, se as que conhecem pessoas, as bem naquele, pessoas que fazem vídeo, chama, olha, aquela pessoa ali não que mora, leva, né? Que me se dá um para leva, que me se dá a Vânia, que me se dá outro para leva. Tipo, Uhum. aquele é caso de pessoas que querem, da outro, que crê direto a pessoa que só faz vídeo. Como Uhum. não sabe, mas tem que alguém ali que tá dando para dar, que tá dando. Tudo que lá, né? Exatamente, Tudo que lá tá alguém de acontecendo. confiança. Pois, É é. por isso que tem que esse tipo de pessoas ali, que se te apoia outro alguém que te ajuda, por modo de ser Pois. falta de honestidade, Exato. falta de carisma, falta de caráter, Tudu kel-la ta poi ka ta pa ka djuda. Uhum. Certo. Nton, bu ka krê, bu ka krê da un pesoa diretu, bai atras, djobe undi ke ta mora, bai, bu ta da pesoalmenti. Pô, mi N ka meste nada pesoalmenti, N ka meste di ningen. É ka pamodi N ka meste, meste sin. Meste di Mas nhas tudu nu amigus meste. verdaderu, Ah, meste di Vânia, pessoas. meste di Aham. Dona Manuela, meste di Admilson Santos, meste di tudu nhas amigus ki djuda-m desdi senpri i ki N da-s Uhum. prova ma N ta djuda, né? Ok. Nton, óki bu ka krê djuda pesoalmenti, bu ka krê djuda, aliás, da-m pa N da, bai atras, kóre atras, bu bai bu djuda. Sim. Pamodi ku Pois é. poku nu ta djuda, nu ta faze diferénsa. É, é assim mesmo. Des ton nu ta faze diferénsa. Sima ta Pamodi fala, mi N ta um ten grande des ton, galinha tem de papo. Vânia ta ten des ton, bo bu ta ten Aham. des ton. Nu ta djunta, Pois. dja da kuzê? Três skudu. Três skudu kuzê Sim. ki dja da? É. Monti kuza na CV. Pode ka da Exatamente. la, ma ta da li. Ta Uhum. faze diferénsa. Verdade. Né? É. A, a, nha, nha, mon ta fla-u, nha, nha objetivu é odja pesoas filís. Ku Feliz, poku, pois. Aham. mas filís. Exato. É isso. N ta pidi tanbê. Importante. Yeah. N ta pidi a tudu pesoas ki tene, N ta da-s un alerta. Ami N ka más ki ningen, ningen ka más ki mi. Ami, pa ki pesoas ki konxe-m sabe ma mi sa meste más ki ningen. Mas mi N ka Uhum. sta pidi pa mi. Pamodi mi, por enkuantu, ami N tene un kuza di pega, Pois é. né? N Exatamente. tene, É. si N ka tene un pon, N tene kuza di pega, di ba bende pa N kume manhan, ô Uhum. gósi li. I pa É. pesoas ki ka tene, né? E pa Exatamente. pesoas Quero ki que para kenha pensa ki um ta pega? bocadinho. É nos, Yeah. ah? É nos Sim. ki ten ki ba pega, Pois. né? Deus É deixa para pessoas não que têm para não, para não partilhar nada. com o companheiro. Yeah. Deus deixa para não partilhar com Exatamente. pouco, que é pouco para não partilhar com o companheiro. Yeah. Exatamente. Verdade. E a hora Uhum. que bu partilha com o companheiro, bu ta comer muito mais do que um bife, porque ali não tem ideia, quer dizer, um Uhum. frango grelhado, um bife, aquela que é a nossa comida. Não, não ta troca. Nha frango grelhado, nha bife, pa um pedaço de pão com manteiga. Pois, exatamente. Kela, a mim Ela sim que ta tá ela pensa. tá, tá falar a morte para próximo. Exatamente, aquela que ta Yeah. pensa. Exato. A morte para próximo. Ainda pensa Ah, nos e tem mais uma outros. coisa que eu queria acrescentar ali, Pois, olha, está à é vontade. com todo orgulho, antes de Aham. terminar, né? Sim, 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 pois está à vontade, está à Ah, que vontade. ta manda um beijo grande pa Tenda El Shandai, Uhum. né? Pamodi hoje se sonho sta realizado. Pamodi N luta txeu, ta pidi, pamodi la na tenda staba staba ta pasaba un momentu difísil mesmu. Uhum. I oji tiu ta txoma-m, ta manda-m mensajen, ta manda-m fotus ki undi ki tenda oji sta fartu, né? Undi ki atraves di nha vídiu dja es lebadu kubertura di tenda ki es ka tinha, dja es lebadu algu undi ki tenda ka ta ben pasa fomi más, nen pasa nisisidadi. Sim. Kel-la ki é nha orgulhu, kel-la ki éra nha objetivu. Pois é. Hum. Importante, Muito bom. importante. Tá bom. Só tem Eh, mais Vânia, agradecimentos. Vânia, vou querer ajudar algum coisa. Sim, então agradeço tudo que é alguém que ajuda com cesta básica, mas tudo, tudo mesmo que ajuda. O pouco não, não faz diferença, não leva eh, comida, água e, e tudo mais. Por Uhum. isso, muito obrigada a todos que, que ajuda e obrigada a Sandra, incansável, como sempre. Uhum. Obrigada, Júlio. E minha tia Manuela, minha mãe, minha prima Lucélia, que é filha de Dona Manuela, e minha tia Chiquinha também, que faz parte do grupo. Com minha Exato. tia que está na, nos Estados Unidos, não está chamando de Zu, também está fazendo parte de, de grupo. E o resto de alguém que tá- que está inscrito no grupo, mas que, que apoia. E meu marido, Milton, seu amigo e seu primo, Daniel, que, que manda que manda ajuda passando a comprar água para amanhã. Manhã, manhã, manhã. Sim, sim, é chama Daniela. E, e se mulher a Cláudia, que essa está na Suíça, Cláudia Sofia, é minha prima, também manda eh, ajuda também. E pronto, não sou muito orgulhosa de tudo alguém que ajuda. Foi difícil pedir ajuda, não foi fácil. Mas quem é que, aju quem é que ajuda, não está muito orgulhoso de tudo isso. N tene uns vídeos di, di agradecimentu pa pasa. Un minutinhu. Ok. E Sandra, e mi Nilton, a mi interno tenda El Shaddai, N sa agradeceu di kel primeru dia ku txiga na nos kantu ku avi Splende na Cabo Verde, bu ben visitanu, bu trazenu un benson. E N fica muito obrigado, un abraço di tudu interno di tenda El Shaddai, principalmente di Honório Fragata. Es momentu li é ka ben pa ben faze kel live li, mi ki sta fazel. Un abrasu, ki Dios ta abensoa ku bu família, senpri nu tene-u na bu na nos orason. Dios ta abrasou senpri, bu sta ku bo. Djobe forsa la Sandra. Dios ta. Pessoal, ami sobrinha di Sandra Andrade, bom, também faze um pouco, também fala um pouco sobre esse trabalho que tem feito esse tempo ali, sobre kel kuza ki ben kontise na Cabo Verde, sobre Covid-19. Bom, el é un tia guerrera, batalhadora, sendo fui desde criança djuda pessoas, kel kel la. Bom, nha tia el monta pa nhos, é un tia un pouco assim. Gosta di djuda algen, Até nu sta sta na konflitu, má el é un pesoa bon korason, gosta txeu di el i ten fetu bon trabadju. Kasa rixu. Más N gosta kantu foi kel Dia das Kriansa, mi kantu el ba djuda Tudu kes kriansa la fika tãu kontenti pamodi nunka na ses vida es ten stadu ta faze Kuzas sobri un das kriansas, Tia Sandra foi un pesoa txeu ki djuda-l la, minis txeu kontenti, bon, mo N ta fla-u, el é un tia, N ka se modi, el si dexa-l el ta djuda tudu mundu, el manda faze kel-li, el si ten el ta da, bon, ami N sta li pa N fla mi el é un tia super batalhadora, N kontenti ku se trabadju ki ten fetu. N ta spera ma nhos tanbe nhos kontenti ku el pa nhos djuda-l. Si. Tchau. Olá, boa tarde, Sandra. Sandra, N sa ta txeka bu vídeo. N sa txeka tudu kuza ki bu sta pô post na Facebook. N sta kontenti di kuza ki bu ta faze povus di di praia. Deus ta da-bu forsa, bu ta kontinua ta djuda povus pamodi bo é un pesoa dretu, bu ten bon korason. Pur isu ki Deus ta abensua-bu sénpri. N sta kontenti pa sabe ma mi N krê-bu txeu. N krê-bu txeu, apezar ki mi N ka da nun apoiu pa bo la pa kes otus pesoa, mas N ta ben manda-bu un kuzinha la, nen si un ajuda di agu ke pa bu da es kenha ki tene nisisidadi di agu. Ok, fika dretu, bon trabadju, bu sta faze bon trabadju, fika dretu, Deus ta spiabu, Deus ta abensuabu, ok? Obrigada, nha mana. Bye. Oi, Sandra. Odja, ami u ki N tene fala di bo pa poku tempu ki N konxe é un siginti, é ki pelo kilu ki N konxeu ne, bo é un argen inkrivel, inkansavel pa djuda prosimu, N ta pidiu pa kontinua ta ser kel argen la, di bon kurason, ki Deus ta dau en dobro ki ba ta faze pa os otrus, ki ta dau paz na bu kurason, felisidadi pa bo, pa bu familia, pa bu lar, ki bu ta konsigi realiza tudu bus dizeju, ok? Ai, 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 ai. Por pouco tempo Nhos pon txora, nu nau. komunidadi tão, tão forti. Que antes de eu fala um coisa, dja eu dja fla. Isso é um coisa muito raro. Até muito raro de acontecer com alguém que nem nunca conhece, principalmente atualmente. Mas continua a ter aquele alguém lá incrível, ok? Beijo. Amém. Pessoal, a minha mãe de Sandra Andrade. Agradecer todos os seus amigos, as suas amigas que apoiaram nesse, nesse, na luta. A moça Sandra é uma filha que Minha foi mãe. guerreira desde pequenote, de 15 dias nascido, do foi transportado dentro de um blindado para outro, para outra zona, para do cá matado. Do perdeu tudo que usa naquele dia e do vai lá na outra província para doar água, mais 15 dias fora de casa. Ele desde menino foi pessoa guerreira, gosta dele de ajuda, apesar de tudo, ele está de onde está te ajuda, te ajuda tudo que a gente precisa. A nós, do foi de que as mais vítimas de guerra, que é só que a epidemia que está. Nós do foi ajudado para português, para Cruz Vermelha, para toda nação. É por isso que ele tem aquele dom de ajudar. Do foi desalojado 3 vezes, queimado casa, 3 vezes, é tudo. Vânia. Eu estou ouvindo, Oi. sempre estou contando aquele coisa que do passa ali. Do E os foi climatão. desalojado, do foi morado na Lunda Norte, na Companhia Diamante. Do foi transportado para todo Cabo, para do quando vem Cabo Verde. Ao canto do olho, por pior, do bem Cabo Verde, do, bem, do foi ajudado, graças a Deus, até que do supera. É por isso que ainda pede Deus, que ainda conhece, para Deus abençoá-lo, para abençoar nós também, que te ajudar, para ele ajudar os outros. Obrigado para todo mundo que te ajuda, Sandra, que estou olhando que saber tudo que ele é. Até um qualquer dia. Muito obrigado. Ai, Pessoal, a minha mãe. minha mãe. Gosta? Cre, meus crematão, ó. Emocionante, né? Cheio de emoção. Que ela tá mostra, tá, Espetacular. tá mostrando a Sandra uma pessoa mesmo espetacular. É. Isso é. Sem palavras, sem palavras. E que eu queria fazer, que, que eu queria falar, que, que, Sandra, que eu queria falar tudo que as gente que está aqui vendo o agradecimento lá. É, primeiro, minha sobrinha, minha sobrinha, eu sei manter mal. Canto que conflitos, guerra, para modo então, a mim te dá conselho, Tá né? puxando aí? Você, juventude é mode, então dá conselho, e se for preciso, tapona. Mas, espetacular, espetacular. Canto que falou conflito, conflito é um monte de conselho, então, você sabe, juventude, creio que é se vai a pé. Certo. Mas pronto, é minha sobrinha querida, a tia também tá mal demais. Se você tá, tá hoje, a tia tá mal demais, tia, você e a tia creio teu demais, tia tá mal demais. E minha mãe, minha mãe, minha mãe é tudo. Minha mãe é tudo pra mim, né? Minha mãe é tudo, sem palavra pra minha mãe. Minha mãe, minha melhor amiga, minha tudo. Minha tudo. Pô, minha mãe é moda de mim, sem ser errado, eu também, eu tô ser errado, ser errado, ser errado. Sem jeito, né? Às vezes tem que então, mas de ser jeito, minha amor da minha vida. Sobre quem é mais Vânia. Vânia, pode escrever lá. A boa é um amor de pessoa. Você manda mal, você é minha filha. Obrigada. Né? A boa é orgulho. Foi pouco jovem, sim, mas bom. Que tá fazendo aquele que faz para morrer. Sem bom. Para tu conseguir, ba. Pode ter conseguido, ba. Cesta básica, tá, água. Mas un pessoa ki ta pensa sima bo, tão jovem, pensa sima bo, faze casa pa pessoa. Sta pouco pessoa ki Uhum. ah, ka ten, ka ten, ka ten. E também tem mais um Obrigada. alguém. Tenda. Tenda Sandai. Yeah, obrigado. Ah, tenda. Tenda hoje é, nta durmi noti, nta pensa na tenda ki N ba konxeba, ki N ba odja, né? Na, na prinsípiu di, uh, di kuarentena, di, uh, di distansiamentu, ok, ki guvernu poi tudu algen dentu kaza, tanbe ku razon, né? Pa kuzas ka spadja, kuzas foi konplikadu. Mas mi N ka meste ki sabe, N bai, N luta, N ba djobe tenda, N atxa tenda nun situason Horrível. Mas, N ben, N pidi, N batalha, leba sesta básika, leba pamodi la na tenda ten tudu. Na tenda ten ofisina di karpintaria, ten padaria di faze pon i bolu, ten kanpu di djuga bola pa pesoas ba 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 divirti, non so pesoas ki sta la na tenda. N ka sabe kenha ki konxe tenda. Tenda, sa N fala un bokadinhu antis nu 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 tirmina live. Tenda é é foi kriadu pa pa tio Honório. N pode? Sim, sim, pode, pode. N pode fala un kuzinha de tenda? Ok. Tenda Xandai é é é un tenda undi ki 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 ta resebe pesoas di rekuperason di droga di álkol. Dja ten más o ménus 24 anu atrás kel ténda foi abertu. Uh, nton, ténda ten tudu la. Ténda ten kanpu di djogu, ténda ten un ofisina di karpintaria, ténda ten o kê? Tudu ki é pa jóven. Ten un hotelaria la, né? Undi ki pesoas pode ba faze formason pa kumida, ta ta, ta kuzas di uh, di kumida, mo ke sta fla, di gastronomia, né? Gastronomia. Exatamente. E tenda tem uh, um espaço onde que ta recebe pessoas de fora que já termina a escola lá na Cesília, tipo São Vicente, Santo Antão, Fogo, tá, tá, e tem uma tenda especial lá, onde que te toma pessoas lá que ka ten recurso li na praia, por exemplo, tipo, ami di São Vicente nka ten, dja nka termina escola, nka, nka ten recurso di fika li, né, na praia. Undi ki sabe na praia nu tene, nu tene liceu, nu tene o quê? Uh, universidade, nu tene, só nu ka tene lugar di fika e lugar di modi ki nu ta paga, uh, né? Tipo, Uhum. Nton, kel tiu li na tenda ten kel spasu, tenda spesial, undi ki é tudu ekipadu ku tilivizon i konputador i tudu, undi ki ta resebe kes pesoas ki ka ten uh, posibilidadi di, di ben pa praia, Uhum. di fika ô di paga un renda. Tiu enton, ku se umildi lugar na tenda, ta ten la tilivizon, kama, bibilis, sima nu ta fla, pa resebe pesoas di ilha ki ka ten posibilidadi di fika li na Cabo Verde, né? Kantu N txiga na tenda, ki N atxa kel situason, dipôs di Covid 19, ki dinheru ta alimentason la pa baxu, sen nada, N fla, nau, pamodi li Uh, imajina si tudu kes pesoas, i undi ki tiu ta resebe la, e tinha senti tal pesoas la, kriansa ki e ka konxe, pesoas ki e ka konxe ta toma pa, pa, pa sai di vida di droga. Kantu ki N bai visita tenda, uh, ki N atxa kel situason la, N fla, nau, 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 N ta pidi, N ta pidi tudu nhas amigus, tudu, tudu ta leba, ta leba kumida la. N pidi i oji, grasas a Deus, es ten, kuzê, 3 por dia, pa N konsigi leba-s através di Admilson Santos, Dona Manuela, Dona Ana i ses amigus, familiar, a Dona Xikinha, N konsigi leba-s saku di farinha pa es kumesa faze ses pon, ma es ten padaria la. Admilson Santos ta vive na Stadus Unidus. N tive kontatu ku pesoas ki pode ba diskubri tenda di tiu ba kubri, né? Oji es tene un tenda diferenti, kel-la é txeu gratifikanti pa mi, kel-la é kuza ki N ta leba pa mi, si N sa ba pa séu N ta leba pa mi. Ti dia ki N móre. Po através di mi odja pesoas i através di pesoas ki djuda-m, né? Uh, tudu kes pesoas ki djuda-m, otu podia skese nomi ô pamodi ka ben na kabesa. Uh, é txeu gratifikanti. É txeu gratifikanti mesmu. É kuza ki N kre leba pa mi pa, pa restu di nha vida. N ka sa ben para pa li i acho ki Vânia nau. Acho ki nha Kodé nau tanbe. I N ten ki agradese tanbe Júlio. Júlio Mendes, bu, dja bu sai pamodi N ka sai kuzê ki kontise, mas bu ta bai la asisti. Abo bu foi nos pilar di Kobon Mendes. Ta faze vídeo ku simpatia, N ka sabe si nhos odja la. Inkansável tanbe. Nton, N kre dexa li un apelu uh, pa pesoas ki djuda-m, tudu es, tudu nhos, Dona Manuela, Ademilson Santos, Dona Ana, a Vânia, N ka meste fla ma Vânia sta ku mi li, nha gerera sta ku mi, nha brasu direita tanbe, undi ki N bai, e bai. Ma nau, Vânia. N kre agradese tanbe do Yu Papia Kriolu, uh, ki senpri ki manda e nhos sta la ta ta poi nha vídeo la. Alvês nen ka ta manda textu, txuka la da poi la ku nhos vídeo, ku nhos textu mesmu. Nhos é amor di pessoa, pa mi N kre leba nhos pa restu di nha vida. Deus ta abençoa nhos grandiosamente. Tudu ekipa e tudu kenha ki djuda nhos txiga la, txiga nhos na kel objetivu la, Deus ta abençoa. Na sim, é. N kre manda un beju tanbe pa nha uh, pa nha mãe guerreira, pa nha sobrinha, pa pessoas di tenda. Vânia, N ka meste nen fla-u, Dona Manuela, Admilson Santos, Totoni, Totoni, Ménia, Margarida, oji dja nu, dja nu perde kontaktu, mas nu perde kontaktu, ma nha móvel perde, N tinha uh, ki ben abri otu Facebook. Tudu kes pesoas ki djuda-m, Tera Tera, nha mana Laurensa Santos, uh, nha irmon Budi, nha irmon Nuno ali, inkansável, undi ki N fla-l, el bai, ma nha taksista. Uh, Nuno Santos, nha taxista, nha taxista. Nha marido, incansável li, nha marido também foi um pilar para mim. Pamodi alvês o ki N sei ki N ba leba cesta básica, N também ta txal di faze-m kumidinha. N ta amau nha amor, nha marido, ya, ya. Nha sobrinhos tudo, nha sobrinhos tudo, ki o ki N ben di cesta básica, es ta ben sapatia, txan kentou água, toma banho, ta, ta. Uh, Nha mai, nha pai, nha pai, nha pai ki ta pega-m na pé ta fla, laba mô antis bu entra, troka ropa, tudu es. Anhos foi spetakular. I ka sa ben para pa li. Isso, isso mesmo. Grupo tem que aumenta, não tem que aumenta isso. Ya, ya. Ok. N ta pidi tudu pesoas pa djuda tanbê, pa djuda, pa djuda, pa djuda, pa, pa N fla-s la, ma tudu pesoas ka igual. Ok, si es ka kre manda diretamenti ses dinheru, pamodi txeu algen tanbê, N ta ntende-s, ma otus ta faze abuzu desas, ah, si ta aproveita, pamodi ten Isso txeu mesmo. aproveita, aproveitadoris i aproveitadoras, pa es pergunta nton, É na undi pa es bai pesoalmenti ô nton pa es manda. Mo tudu algen ten un pesoa di konfiansa pa manda pa bai pa djuda pamodi sima manhan pur izénplu ku ajuda di Vânia se Milton se espozu se amigu Não, amigus é di se Milton primo, se primo, se primo hã? Daniel, se Se primo primu Daniel. Daniel i tudu Aham, ku manhan se Cláudio. Ya, nu sa ta ku Cláudia, né? Cláudia, beijinho pa Cláudia. Nu sa ta bai leba água más un bes manhan, dia dumingu manhan, dia 5 di julhu, ah, dia di independência, nu sa ta bai leba água des viaji, nu sa bai lega, leba água não só pa un rua. Nu sa bai leba água pa kampu i pesoas ta dixi la di baxu ku ses baion pa es toma água. Pa des viaji água é más txeu, N kre da tudu populason. I odja ki la ten más di 200 populason, nu sa ba leba água pa tudu populason. É ku tudu orgulhu mesmu. N ta labanta sédu, N ta toma nha kafé, pé pa Kobon Mendes. Manhan djo I sai, la es djo sa ba sai, guarda un sopa, un sopinha di agradisimentu. Aham. Sta dretu, sta dretu. Bon, ok, nu ta txiga, nton dja nu txiga fin di nos live. Kuza ki N ta fla, N ta Ya. agradise, N ta pidi ki Deus ta da nhos kada dia más forsa, más lus, pas, saúdi, trankilidadi, abertura di kaminhu. Pa el kontinua ku mesmu objetivu, ku mesmu forsa. Uhum. Ki Deus ta kontinua ta abensoa nhos sempri. Ki ta parse más e más algen, más anjus, sima nhos fla na, na Pa inísiu, djuda, pa pa ki djuda. nu pode djuda, pa nu djunta mô pa nu djuda. Uhum. Pa ki Bu nos sabe, apoiar seja, pa nu faze kes gentis querida, ka ta sim. N kre fla más un kuza. Nu Aham. fala txeu, mas xa-m fla más un kuza li Sta à vontade, pa vai. txoma algen atenson. Me, me gósi ki pesoas meste ajuda. Aham. É gósi mesmu, pamodi gósi nu tene más vírus, ménus trabadju, ménus Uhum. tudu. Sim. Nu ka tene undi pega. Nton, Uhum. kenha ki tene di pega, ah, pesoas ka sta pensa ah, ma otu ta kume, so, Sim. so, so pensa so pa el, né? Nu Aham. djuda, Aham. nu djuda mô. Pois. Des ton, un Exatamente. eskudu ta faze diferensa. Un Sim. eskudu di meu, un eskudu di bo, un eskudu di kel otu ta faze diferensa. Sim. Nu djunta mô pamodi djuntu nos é más forti. Pois é. Uhum. E obrigadu lá pa nhos tudu. Foi Obrigada. bom. Tá bom. Ok, bom. Obrigada. Tá bom. Então, em despedindo da Fraguense, para que esqueça, amanhã também não tem um live que, com um artista cabo-verdiano na nossa, nossa raiz, nossa tradição, que é Zazi, para não enconchar também quem é que ele, na 3 horas de Cabo Verde, 1 hora de Cabo Verde, 13 horas, 1 hora de Cabo Verde, 3 horas na hora de Paris, para não enconchar quem é que é. Paz e amor entre nós tudo, que Deus te luz e amor entre nós tudo, aberto. Para nós estar sempre juntos de Vânia, mão eu dada. te amo. Obrigada. Obrigada, Vânia. Obrigada, Sandra. Obrigada. Obrigada eu pelo Obrigada, convite. tudo, oh, oh, também. Obrigada, Obrigada, Lita, nossa nós. produtora, por ter o máximo para que esse live depois passe. Nunca te foi Uhum. perfeito, mas pronto, como deve ser. Não te Não, foi já nós. passa, já passa. Já Obrigado, não desbobina. sei tudo, nós que seguem. Obrigado, obrigado sempre ao Senhor, nunca te, Tchau. nunca te ali. Tudo quem quer inscrever, que está inscrito também na do YouTube para Crioulo, eu dou um like lá. Eu Um like, toca sim. sininho. Assim, eu estou Uhum. fica informado de tudo, novidades que está passa ali, que está passando na Cabo Verde, que está passando para outro lado. Isto fica sempre, sempre em comunicação. Sempre em comunicação, que palavra e perdão. Mas é tudo que é, tudo que está passando, isso fica sempre em conhecimento. O que tá passa. Então, eu esqueci de manhã, que não sabia também mais um desses. 4 horas de tarde, hora de Paris, de Paris, 1 hora na hora de Cabo Verde. Quando vem com hoje mais um artista na nossa tradição, nossa raiz, nossa tradição. Boa noite ou boa tarde para tudo alguém. Obrigado, grande. Luz e amor entre nós. Obrigada. Ah. Barraca mora que ali de hoje que fazer o nome Cabo Mendes. Alessandra presente de hoje, minha pai presente, carpinteiro profissional de hoje. Mas já não, Nhota está ali também presente. Já não faz um grande trabalho, já não dá. E nunca termina, amanhã não está terminando. Para não vencer, para não fazer tudo que ele assim. Mas já não faz um grande trabalho. Obrigado para tudo quem que dá aquele apoio. Obrigado, Vânia. Obrigado, Milton. Obrigado, Sandra. Obrigado, Dona Manuel. Tudo amigos, tudo amigos, amigas, famílias. Obrigado, mano, manas, que e tal. Obrigado, tudo alguém, com bom menos ele ali. Nós está hoje, é claro, mano, está ali no Messi. Apoio de nós. Nós ora no Messi um campo bola para ali. Governo nunca mexe, não mexe apoio de tudo alguém para não viver, sabe? Para não comer, para não beber, para não falar, chuva por aí bem. Que lá que tudo custa. Nhonhó, culadina, deixa-me na culadina. Contente. Você barraca, você está contente ou você está contente? Ah, se você está contente, não está contentão. Ali lá de frente, está na sala. Nhó, tá bom que você está nele, moço.